Hello, maupay nga aga, Sunday morning, Borongan City, Eastern Samar. Oh, picture, picture. Picture, picture. Pero na pundok, pinya. Ate ko yan, picture mo ako. Okay. Oh. Tag 100. 100. Saging, tag 25, 30 ang sapat. Oh, barato la, oh. Kun harani la ako. Oh, sige, sige, bili kayo, bili. Mura na mura dito. This is Borongan, Eastern Samar. Thank you. Taga diin ka, kuya? Taga Norte. Ah, wow. Damo didi an binulad sa Borongan, no? Mga nukos. Mga bulad. Transport Terminal of Borongan, Eastern Samar. So, adi na. Kay mabalik na. So, ayan. An Borongan City Transport Terminal.